Prière de combat spirituel entre minuit et 5 heures du matin. Bienvenue à tous, membres de la communauté YouTube du chemin de la foi. Je suis ravi de partager avec vous ce moment sacré de prière et de soumission de vos problèmes au Seigneur Jésus. Cette nuit sera spéciale car nous allons prier le Seigneur notre Dieu pour qu'il brise tout mauvais lien spirituel dans nos vies et nous protège contre tout mal. Si vous êtes nouveau à la chaîne, n'hésitez pas à cliquer sur le bouton « J'aime » de la vidéo pour dire à YouTube que vous aimez le contenu et partager avec vos frères et sœurs pour agrandir cette belle communauté qui vous appartient. Nous allons commencer. Mettez-vous en situation de prière et prions. Seigneur Tout-Puissant, je me tiens devant toi, reconnaissant de ta puissance et de ta protection. Ta parole nous dit dans Éphésiens 6, verset 12, « Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Je demande donc ta protection contre toutes ces forces maléfiques. Au nom de Jésus-Christ, je réclame la promesse de protection de Psaume 91, versets 11 à 12, car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Que tes anges veillent sur moi et ma famille, nous protégeant des dangers visibles et invisibles. Seigneur, selon ta parole en Psaume 23, verset 4, « Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Sois avec moi dans chaque vallée sombre de ma vie, illuminant mon chemin et me guidant loin des pièges de l'ennemi. Je mets toute ma confiance en toi, car ta parole déclare en Proverbe 18, verset 10, « Le nom de l'Éternel est une tour forte, le juste s'y réfugie et se trouve en sûreté. Que ton nom soit ma forteresse, mon abri sûr contre les attaques du mal. Je réclame la victoire en Jésus-Christ, car ta parole déclare en Romains 8, verset 37, « Mais dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Que je marche dans la victoire que tu as assurée par le sacrifice de ton Fils bien-aimé. Comme ton apôtre Paul l'a enseigné dans Éphésiens 6, versets 10 à 18, je désire mettre chaque pièce de cette armure divine pour résister aux assauts du malin. Je revais la ceinture de la vérité, Seigneur, pour que je puisse rester ferme dans ta parole et rejeter les mensonges de l'ennemi. Aide-moi à marcher dans l'intégrité et la sincérité, toujours aligné avec ta vérité inébranlable. Je mets la cuirasse de la justice, Seigneur, pour protéger mon cœur des accusations et des condamnations de l'adversaire. Remplis-moi de ton Esprit Saint, afin que je puisse vivre dans la droiture et la sainteté devant toi. Je chausse mes pieds avec l'évangile de la paix, Seigneur, afin que partout où je marche, je puisse apporter ton message de réconciliation et de paix. Guide-moi pour être un instrument de ta paix dans un monde troublé. Je prends le bouclier de la foi, Seigneur, pour éteindre tous les traits enflammés du malin. Fortifie ma foi, Seigneur, et aide-moi à croire en ta puissance et en ta fidélité, même dans les moments les plus sombres. Je mets le casque du salut, Seigneur, pour protéger mon esprit des doutes et des craintes semées par l'ennemi. Remplis-moi de l'espérance de ton salut éternel et assure-moi de ton amour inconditionnel. Je prends l'épée de l'Esprit, qui est ta parole, Seigneur, et je la tiens fermement comme mon arme contre les attaques du mal. Aide-moi à méditer sur ta parole jour et nuit et à la proclamer avec courage et autorité. Je me couvre de prières à tout moment, Seigneur, restant constamment en communion avec toi et reliant mon cœur au tien. Que ma vie soit un témoignage vivant de ta grâce et de ta puissance. Je sais que sans ton aide, je ne peux pas résister à ces forces qui cherchent à m'éloigner de ta volonté. Seigneur, je demande ta force pour surmonter toute tentation qui se présente à moi. Accorde-moi le discernement pour reconnaître les pièges de l'ennemi et la force de les éviter. Aide-moi à garder mon esprit et mon cœur purs, alignés sur ta volonté sainte. Père céleste, je reconnais mes fautes et mes faiblesses,
et je te demande pardon pour mes péchés passés et présents. Purifie mon cœur, Seigneur, et remplis-moi de ton Esprit Saint, afin que je puisse marcher dans la sainteté et la droiture devant toi. Je réclame la victoire en Jésus-Christ sur le péché et la tentation. Que son sang précieux me lave de tout péché et me fortifie dans ma lutte contre les forces du mal. Au nom de Jésus, je résiste à toute tentation et à toute attaque de l'ennemi. Seigneur, je te demande de fortifier ma volonté et de m'aider à choisir le chemin de la droiture et de la sainteté à chaque instant de ma vie. Donne-moi la force de dire non au péché et de suivre fidèlement tes commandements. Tu es la force divine qui m'habite et me fortifie dans les moments de lutte contre les forces du mal. Remplis-moi de ta puissance et de ta présence, ô Esprit Saint. Je reconnais, ô Dieu, que sans ta puissance, je suis faible et vulnérable face aux attaques de l'ennemi. Je te demande de remplir mon être tout entier de ton feu purificateur, de ta sagesse divine et de ta force inébranlable. Esprit Saint, guide-moi dans la bataille spirituelle, éclaire mon esprit pour discerner les plans de l'ennemi et donne-moi la force de résister à ses ruses et à ses tentations. Que ta lumière dissipe les ténèbres qui m'entourent et que ton amour chasse toute peur et tout doute de mon cœur. Je consacre ce combat à toi, Esprit Saint, et je mets ma confiance en ta puissance infinie. Que ta présence soit mon bouclier et ma protection contre les attaques de l'ennemi, et que ton souffle vivifiant me donne la force de persévérer dans la foi. Je proclame ta victoire, ô Esprit Saint, sur toute force maléfique qui s'oppose à moi. Que ton nom soit exalté et glorifié dans ma vie, et que ton règne de lumière et d'amour triomphe sur les ténèbres. Tu es mon rocher, mon refuge sûr dans les tempêtes de la vie. Accorde-moi, Seigneur, la force et le courage dont j'ai besoin pour faire face à l'opposition spirituelle qui se dresse contre moi. Seigneur, lorsque je suis confronté à des défis et des adversités spirituelles, que je ne sois pas découragé ni effrayé, mais que je puisse me tenir ferme dans la foi. Remplis-moi de ta présence et de ton esprit, afin que je puisse affronter toute opposition avec confiance et assurance en ta puissance. Donne-moi, Seigneur, la force de persévérer dans la prière et la méditation sur ta parole, même lorsque les vents de l'adversité soufflent violemment autour de moi. Affermis mon cœur et renouvelle mon esprit, afin que je puisse rester fidèle à ta volonté et à tes commandements. Que ton amour et ta grâce soient ma force dans les moments de faiblesse, Seigneur. Aide-moi à puiser dans la puissance de la croix de Christ, où la victoire sur les forces de l'obscurité a été assurée pour toujours. Je te demande aussi, Seigneur, de m'entourer de tes anges et de me protéger sous tes ailes, comme tu l'as promis dans ta parole. Que je puisse marcher dans la confiance, sachant que tu es avec moi et que tu me soutiens dans chaque bataille. Père céleste, ouvre mes yeux spirituels pour que je puisse voir au-delà des apparences et comprendre les véritables motivations derrière les attaques de l'ennemi. Accorde-moi la sagesse divine pour discerner entre le bien et le mal et pour choisir le chemin qui mène à la vie et à la lumière. Esprit Saint, inonde mon esprit de ta lumière et de ta vérité, afin que je puisse discerner les pensées et les intentions de mon cœur. Guide-moi dans la prière et dans la méditation sur ta parole, pour que je puisse distinguer la voix de l'ennemi de celle de mon berger bien-aimé. Seigneur, je te demande aussi de me protéger des pièges de la tromperie et de l'illusion. Affermis ma foi et mon engagement envers toi, afin que je puisse rester ferme dans ta vérité, même au milieu des tempêtes de la vie. Que chaque décision que je prends et chaque action que je pose soit guidée par ton Esprit Saint, Seigneur. Que je puisse marcher dans la victoire et dans la liberté que tu as assurée par la croix de Christ. Je te demande, Seigneur, de détruire ces forteresses et de libérer ma vie de leur emprise. Au nom de Jésus-Christ, je réclame l'autorité spirituelle pour briser toute forteresse qui s'oppose à ta volonté dans ma vie.
Que ton feu purificateur consume toute œuvre des ténèbres, et que ta lumière éclaire chaque recoin de mon être. Seigneur, je te demande de révéler toute forteresse cachée dans ma vie, que ce soit des pensées, des habitudes, des attitudes ou des croyances qui ne sont pas alignées avec ta vérité. Par ta puissance, brise ces chaînes et libère-moi de toute captivité. Je proclame ta parole qui déclare en 2 Corinthiens 10, versets 4 à 5. Car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser des forteresses. Nous renversons les raisonnements et toute hauteur qui s'élève contre la connaissance de Dieu, et nous amenons toute pensée captive à l'obéissance de Christ. Seigneur, que chaque pensée rebelle soit soumise à l'autorité de Christ. Purifie mon esprit, mon cœur et mon âme, et remplis-les de ta vérité et de ton amour. Que chaque aspect de ma vie soit consacré à ta gloire et à ton service. Je te demande, Seigneur, de placer ta main protectrice sur toutes mes relations et de me protéger contre les attaques spirituelles qui cherchent à nous diviser. Je te demande, Seigneur, de couvrir chaque relation dans ma vie de ton armure de protection. Que ton bouclier de foi protège nos cœurs des flèches de l'adversaire, et que ton épée de l'esprit dissipe toute tromperie et tout mensonge qui cherchent à nous éloigner les uns des autres. Seigneur, je te demande aussi de renforcer chaque lien d'amour, de respect et de compréhension dans mes relations. Que ton Esprit Saint inspire nos paroles et nos actions, afin que nous puissions communiquer avec amour et sagesse et résoudre les conflits qui pourraient survenir. Protège-nous, Seigneur, contre toute influence néfaste qui chercherait à infiltrer nos relations. Que ton amour divin soit le fondement de chaque lien, et que ta paix règne dans nos cœurs et dans nos interactions. Donne-nous, Seigneur, la sagesse de reconnaître les attaques de l'ennemi et la force de rester unis dans la prière et dans la foi. Que nous puissions nous soutenir mutuellement dans les moments de difficulté et nous encourager à poursuivre ensemble sur le chemin de ta volonté. Seigneur, je te prie de restaurer ma vie spirituelle. Renouvelle mon esprit, Seigneur, et remplis-moi de ta présence et de ta paix. Que ton Esprit Saint œuvre en moi pour guérir toutes les blessures spirituelles et restaurer ma relation avec toi. Je te demande aussi, Seigneur, de restaurer ma vie émotionnelle. Console mon cœur, Seigneur, et guéris toutes les blessures et les douleurs émotionnelles que j'ai pu subir. Remplis-moi de ton amour et de ta joie, et restaure en moi un esprit de courage et d'espoir. Seigneur, je te prie de restaurer ma vie relationnelle, réconcilie les relations brisées, guéris les blessures de l'offense et de la trahison, et restaure l'unité et l'harmonie dans mes interactions avec les autres. Que ton amour inconditionnel guide toutes mes relations et inspire la réconciliation et le pardon. Enfin, Seigneur, je te prie de restaurer ma vie physique. Guéris mon corps de toute maladie ou infirmité causée par les attaques de l'ennemi. Renouvelle ma santé et ma vitalité, et donne-moi la force physique nécessaire pour accomplir ta volonté. Je te demande, Seigneur, de briser ces chaînes et de me libérer de tout ce qui me retient prisonnier. Seigneur, je reconnais que, sans ton aide, je ne peux pas me libérer de l'emprise de l'addiction et de l'oppression. Je te supplie, Seigneur, de me donner la force et le courage nécessaires pour faire face à ces luttes et pour les surmonter par ta puissance. Je te demande, Seigneur, de renouveler mon esprit et de remplir mon cœur de ta paix et de ta joie. Guéris les blessures qui ont conduit à ces comportements addictifs et remplis-moi de ton amour pour que je puisse trouver la satisfaction et la plénitude en toi seul. Seigneur, je te demande aussi de me donner la sagesse et la clarté d'esprit pour reconnaître les déclencheurs et les tentations qui me poussent vers l'addiction. Affermis ma volonté, Seigneur, et donne-moi la force de résister à ces tentations et de choisir la voie de la sobriété et de la liberté. Je te supplie, Seigneur, de me donner des personnes de soutien compatissantes et bienveillantes pour m'accompagner dans ce cheminement vers la liberté.
Aide-moi à trouver le courage de demander de l'aide lorsque j'en ai besoin, et guide-moi vers les ressources et les outils nécessaires pour me soutenir dans ma guérison. Je te prie, Seigneur, de fortifier mon esprit et mon cœur afin que je puisse résister aux mensonges et aux fausses doctrines qui cherchent à m'éloigner de ta parole et de ta volonté. Seigneur, ton Fils bien-aimé, Jésus-Christ, nous a avertis des faux prophètes et des enseignements trompeurs. Accorde-moi, Seigneur, un discernement spirituel aiguisé pour reconnaître les mensonges et les fausses doctrines qui peuvent prendre différentes formes dans ma vie quotidienne. Je te demande, Seigneur, de remplir mon esprit de ta vérité inébranlable, comme tu l'as révélé dans ta parole sainte, la Bible. Que ta vérité soit gravée dans mon cœur de manière indélébile, me guidant sur le chemin de la justice et de la sainteté. Donne-moi, Seigneur, la force de résister aux tentations de croire aux mensonges et aux fausses doctrines qui sont souvent séduisantes et trompeuses. Fortifie ma foi en ta parole, afin que je puisse rester ferme dans la vérité, même lorsque le monde qui m'entoure cherche à me détourner de toi. Je te demande aussi, Seigneur, de m'accorder la grâce de partager ta vérité avec amour et compassion envers ceux qui sont pris au piège des mensonges et des fausses doctrines. Aide-moi à être un instrument de ta vérité dans ce monde obscurci par le mensonge. Je te demande, Seigneur, de placer une barrière de protection autour de ma vie et de ma famille, nous préservant de tout mal et de toute influence néfaste. Au nom de Jésus-Christ, je renonce à toute malédiction ou sortilège qui aurait pu être prononcé contre moi, ma famille ou mes proches. Je proclame la puissance de ton sang précieux qui nous protège et nous libère de toute malédiction. Seigneur, je te demande de détourner toute malédiction ou malveillance qui pourrait être dirigée contre nous et de transformer toute intention malveillante en bénédiction. Que ton amour et ta grâce abondante nous entourent, nous protégeant des attaques de l'ennemi. Je réclame ta promesse de protection, Seigneur, comme il est écrit dans Psaume 91, versets 1 à 4. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Que nous puissions trouver refuge et sécurité sous ton aile protectrice, Seigneur. Fortifie notre foi pour que nous sachions que tu es avec nous, même au milieu des tempêtes de la vie. Je reconnais, Seigneur, que sans ta guidance et ton discernement, je suis vulnérable aux attaques de l'ennemi. Je te prie donc, Seigneur, de m'accorder la sagesse et la clairvoyance nécessaires pour naviguer à travers les défis spirituels qui se dressent devant moi. Seigneur, ta parole déclare en Jacques 1 verset 5, « Si quelqu'un d'entre vous manque de sagesse, qu'il demande à Dieu, qui donne à tous simplement et sans reproche, et elle lui sera donnée. » Je te demande donc, Seigneur, de me donner ta sagesse de manière abondante et généreuse, afin que je puisse comprendre tes voies et tes desseins dans ma vie. Je te prie aussi, Seigneur, de m'accorder la clairvoyance spirituelle pour discerner les pièges et les tromperies de l'ennemi. Ouvre mes yeux, Seigneur, pour que je puisse voir au-delà des apparences et comprendre les véritables motivations derrière les attaques spirituelles qui cherchent à me nuire. Affermis mon esprit, Seigneur, et remplis-moi de ton Esprit Saint, afin que je puisse discerner la vérité de l'erreur et choisir le chemin de la vie et de la lumière. Que ta parole soit une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier, me guidant dans la vérité et la justice. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 1.
Heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants, qui ne va pas se tenir sur le chemin des pécheurs, qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs. Toute sa joie, il la met dans la loi de l'Éternel qu'il médite jour et nuit. Il prospère comme un arbre planté près d'un courant d'eau. Il donne toujours son fruit lorsqu'en revient la saison. Son feuillage est toujours vert. Tout ce qu'il fait réussit. Tel n'est pas le cas des méchants. Ils sont pareils à la paille éparpillée par le vent. Aussi, lors du jugement, ils ne subsisteront pas, et nul pécheur ne tiendra au rassemblement des justes. Car l'Éternel veille sur la voie des justes, mais le sentier des méchants les mène à la ruine. Psaume 2. Pourquoi tant d'effervescence parmi les nations? Et pourquoi donc trament-elles tous ces complots inutiles? Pourquoi les rois de la terre se sont-ils tous soulevés, et les grands conspirent-ils contre Dieu et contre l'homme qui a reçu son onction? Ils s'écrient ensemble, faisons sauter tous leurs liens et jetons au loin leurs chaînes. Mais il rit, celui qui siège sur son trône dans les cieux. Le Seigneur se moque d'eux et, dans sa colère, il les frappe d'épouvante en leur tenant ce discours. Moi, j'ai établi mon roi par l'onction sur Sion, ma montagne sainte. Je publierai le décret qu'a promulgué l'Éternel. Il m'a dit, « Tu es mon fils. Aujourd'hui, je fais de toi mon enfant. Demande-moi, que veux-tu? Je te donne en patrimoine tous les peuples de la terre, et le monde, jusqu'en ses confins lointains, sera ta propriété. Avec un sceptre de fer, tu les soumettras. Comme des vases d'argile, tu les briseras. C'est pourquoi, roi de la terre, montrez-vous intelligent. Vous qui gouvernez le monde, laissez-vous donc avertir. Dans la crainte, servez l'Éternel. Et, tout en tremblant, exultez de joie. Au Fils, rendez votre hommage, pour éviter qu'il s'irrite et que vous périssiez tous dans la voie que vous suivez. En un instant, sa colère contre vous peut s'enflammer. Oui, heureux sont tous les hommes qui, en lui, cherchent refuge. Psaume 3. Psaume de David, quand il fuyait devant son fils Absalom. Ô Éternel, mes ennemis sont si nombreux. Oui, si nombreux mes adversaires qui se sont dressés contre moi, et si nombreux ceux qui prétendent qu'il n'y a plus aucun secours pour moi auprès de Dieu. Pourtant, ô Éternel, tu es pour moi un bouclier qui me protège. Ô toi ma gloire, tu me feras. Je me couche et m'endors l'esprit serein. Je me réveille en paix car l'Éternel est mon soutien. Je ne craindrai donc pas ces multitudes qui sont postées autour de moi. Éternel, lève-toi, au secours mon Dieu, sauve-moi, tu gifles tous mes ennemis, tu casses les dents aux méchants. De l'Éternel vient le salut. Ô Éternel, fais reposer ta bénédiction sur les tiens. Psaume 4. Au chef de chœur, un psaume de David à chanter avec accompagnement d'instruments à cordes. Quand je t'appelle à l'aide, Dieu qui me rend justice, ô, réponds-moi. Toi qui délivres de la détresse, Dieu, fais-moi grâce et entends ma prière. Et vous, les hommes, jusqu'à quand jetterez-vous le discrédit sur mon honneur? Jusqu'à quand vous plairez-vous à poursuivre le vent et le mensonge? Sachez-le bien, l'Éternel s'est choisi un homme qui lui est fidèle, et il m'entend quand je l'appelle. Mettez-vous en colère, mais n'allez pas jusqu'à pécher. Réfléchissez sur votre lit, puis taisez-vous. Offrez des sacrifices conformes à la loi et confiez-vous en l'Éternel. Ils sont nombreux ceux qui demandent « D'où nous viendra donc le bonheur ?» Ô Éternel, porte sur nous un regard favorable, que notre vie en soit illuminée. Tu mets dans mon cœur de la joie, plus qu'ils n'en ont jamais quand leur moisson abonde, quand leur vin nouveau coule. Dans la paix, je me couche et m'endors aussitôt. Grâce à toi seul, ô Éternel, je demeure en sécurité. Psaume 5. Dédié au chef de chœur. À chanter avec accompagnement d'instruments à vent. Un psaume de David. Ô Éternel, écoute mes paroles et entends mes soupirs. Ô toi, mon roi, mon Dieu, sois attentif à mon appel, car c'est toi que je prie. Éternel, depuis l'aube, ma voix se fait entendre, car, dès le point du jour, je me présente à toi, et puis j'attends,
car tu n'es pas un Dieu qui prend plaisir au mal. Celui qui est méchant n'est pas reçu chez toi. Les insolents ne peuvent pas subsister devant toi. Tu hais tous ceux qui font le mal. Tu fais périr tous les menteurs. Les assassins et les trompeurs sont en horreur à l'Éternel. Par ta grâce infinie, je peux entrer dans ta maison et, en te révérant, me prosterner et t'adorer dans ton saint temple. Éternel, conduis-moi, toi qui es juste, car j'ai des ennemis. Aplanis le sentier que tu veux que j'emprunte. Dans leurs propos, tout est malice, et ils ne pensent qu'à détruire. Dès qu'ils se mettent à parler, on dirait un tombeau qui s'ouvre, leur langue se fait enjôleuse. Ô Dieu, fais-leur payer leurs crimes, et que, par leurs machinations, ils provoquent leur propre ruine, et pour leurs méfaits répétés, ô Dieu, qu'ils soient chassescards, ils te sont rebelles. Mais que tous ceux qui trouvent un refuge en toi soient à jamais dans l'allégresse et poussent de grands cris de joie, car ils sont sous ta protection, et que tous ceux qui t'aiment se réjouissent grâce à toi. Éternel, tu bénis le justé et tu le couvres de ta grâce, comme d'un bouclier. Psaume 6. Au chef de chœur. Un psaume de David à chanter avec accompagnement de harpe à 8 cordes. Éternel, mon Dieu, malgré ta colère, ne me punis pas et, dans ton courroux, ne me châtie pas. Éternel, aie pitié de moi, car je suis sans force. Ô Éternel, guéris-moi, car, de tous mes membres, vois, je suis tremblant. Je suis en plein désarroi. Quand viendras-tu donc, Éternel, à mon secours? Ne voudrais-tu pas revenir vers moi pour me délivrer? Dans ton amour, sauve-moi. Car ceux qui sont morts ne sont plus capables de parler de toi. Qui peut te louer au séjour des morts? Or, à force de gémir, je suis épuisé, et, durant la nuit, sur mon lit, je pleure. Ma couche est trempée, inondée de larmes. Mes yeux sont usés, tant j'ai de chagrin, ils n'en peuvent plus. Ce sont tous mes ennemis qui en sont la cause. Retirez-vous tous, artisans du mal, car l'Éternel voit mes larmes. L'Éternel exauce mes supplications. L'Éternel accueille ma prière. Tous mes ennemis seront dans la honte et dans l'épouvante. Ils reculeront soudain, tout honteux. Psaume 7. Complainte de David qu'il chanta au Seigneur au sujet de ce que Couch le Benjaminite avait dit. Ô Éternel, mon Dieu, en toi, j'ai un refuge. Viens, sauve-moi de ceux qui me poursuivent. Viens donc me délivrer. Sinon, comme des lions, ils vont me déchirer. Je serai mis en pièces sans que personne ne vienne à mon secours. Ô Éternel, mon Dieu, si j'ai agi comme on me le reproche, si j'ai commis un crime, si j'ai causé du tort à mon ami, si, sans raison, j'ai dépouillé mon adversaire. Alors, qu'un ennemi se mette à me poursuivre, qu'il me rattrape et me piétine, qu'il traîne mon honneur dans la poussière. Ô Éternel, dans ta colère, dresse-toi contre la furie de ceux qui sont mes adversaires et veille à mes côtés, toi qui as établi le droit. Que les nations s'assemblent autour de toi, et toi, domine-les des hauteurs de ton trône. Ô Éternel, toi le juge des peuples, rends-moi justice et agis selon ma droiture, qu'il me soit fait selon mon innocence. Mets donc un terme aux méfaits des méchants, et affermis le juste, toi qui es juste et qui sondes les cœurs et les désirs secrets. Dieu est mon bouclier. Il sauve qui a le cœur droit. Dieu est un juste juge qui, chaque jour, fait sentir son indignation à qui ne revient pas à lui. L'ennemi aiguise son glaive. Il tend son arc et se met à viser. Il se prépare des armes meurtrières et il apprête des flèches enflammées. Il conçoit des méfaits, porte en son sein le crime, et il accouche de la fausseté. Il creuse en terre un trou profond, mais dans son piège, c'est lui qui tombera. Son mauvais coup se retournera contre lui, et sa violence lui retombera sur la tête. Je louerai l'Éternel pour sa justice, je célébrerai par des chants le Dieu très haut. Psaume 8. Au chef de chœur. Un psaume de David, à chanter avec accompagnement, de la harpe de Gath. Éternel notre Seigneur, que ta gloire est admirable sur la terre tout entière. Au-dessus du ciel, on célèbre ta splendeur.
De la bouche des enfants et des cris des nouveau-nés, tu fais jaillir la louange qui confond tes adversaires, pour imposer le silence à ceux qui, chargés de haine, se rebellent contre toi. Quand je contemple le ciel que tes doigts ont façonné, les étoiles et la lune que tes mains ont disposées, je me dis, qu'est-ce que l'homme pour que tu en prennes soin, et qu'est-ce qu'un être humain pour qu'à lui tu t'intéresses? Pourtant, tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, tu l'as couronné d'honneur et de gloire. Tu lui donnes de régner sur les œuvres de tes mains, tu as tout mis sous ses pieds, tout bétail, gros ou petit, et les animaux sauvages, tous les oiseaux dans les airs et les poissons de la mer, tous les êtres qui parcourent les sentiers des océans. Éternel notre Seigneur, que ta gloire est admirable sur la terre tout entière. Psaume 9. Un cantique de David dédié au chef de chœur, à chanter avec accompagnement de hautbois et de harpe. Je veux te glorifier, ô Éternel, de tout mon cœur. Je veux raconter tes merveilles. Par toi, j'exulte d'allégresse. Je te célèbre par des chants, ô Dieu très haut. Mes ennemis prennent la fuite, sous tes coups. Ils vont trébucher. Ils vont périr devant ta face. Tu m'as rendu justice, et tu as défendu mon droit, quand tu as siégé sur ton trône pour juger selon la justice. Tu as menacé les païens, tu as fait périr le méchant, et effacé son souvenir pour toutes les générations. Plus d'ennemis. Ils sont ruinés à tout jamais car tu as renversé leur ville, le souvenir en est perdu. L'Éternel siège pour toujours, voici. Il a dressé son trône pour exercer ses jugements. C'est lui qui gouverne le monde avec droiture et équité, qui prononce le jugement avec justice sur les peuples. Oui, l'Éternel est un refuge pour les pauvres, les opprimés, un lieu fort en temps de détresse. C'est pourquoi ceux qui te connaissent ont placé leur confiance en toi. Car toi, jamais, tu ne délaisses, ô Éternel, celui qui se tourne vers toi. Psaume 10. Pourquoi, ô Éternel, es-tu si loin? Pourquoi te caches-tu au jour de la détresse? Le méchant, dans son arrogance, en vient à opprimer les malheureux, il les prend dans ses traquenards. Le méchant tire vanité de son avidité. Le profiteur maudit et nargue l'Éternel. Le méchant, dans son arrogance, déclare « Dieu n'existe pas ». Il ne va pas chercher plus loin. C'est là le fond de sa pensée. Toujours ses procédés lui réussissent. Tes jugements sont bien trop hauts pour retenir son attention, et il se débarrasse de tous ses adversaires. Il se dit « Je ne risque rien, je suis à l'abri du malheur et, pour toujours, inébranlable ». Sa bouche ne fait que maudire, ses mots sont trompeurs et violents, sous sa langue acérée fleurissent des propos méchants et blessants. Il est posté en embuscade à proximité des hameaux et, dans un endroit bien caché, il assassine l'innocent. 6 yeux épient les malheureux. Il se tapit dans sa cachette comme un lion dans sa tanière. Il s'embusque dans sa retraite pour attraper le malheureux en l'attirant dans son filet. Il s'accroupit et il se terre, et voilà que le faible tombe, assommé en son pouvoir. Psaume 10. Il se dit « Dieu oubliera vite, il ne regarde pas par là, d'ailleurs, il ne voit jamais rien. Lève-toi, Éternel, Dieu intervient, et n'oublie pas les malheureux. Pourquoi donc le méchant se moque-t-il de toi, et pourquoi se dit-il « Dieu ne demande pas de compte ». Pourtant, toi, tu vois bien la peine et la souffrance, tu veilles pour tout prendre en main. Le faible s'abandonne à toi, tu viens en aide à l'orphelin. Abat la force du méchant, demande-lui de rendre compte du mal qu'il a commis et qu'il n'en reste plus de traces. L'Éternel est roi à jamais, et toutes les nations païennes disparaîtront de son pays. Éternel, tu entends les désirs des petits, tu leur redonnes du courage, et tu prêtes l'oreille pour faire droit à l'orphelin, ainsi qu'à l'opprimé, et pour que plus jamais personne ne sème l'effroi sur la terre. Psaume 11. Au chef de chœur. Un psaume de David. Oui, j'ai fait mon refuge de l'Éternel. Pourquoi alors me répéter « Prends ton volume, comme un passereau, afin de fuir dans les montagnes ».
Vois les méchants bander leurs arcs, poser leurs flèches sur la corde pour tirer dans l'obscurité sur ceux dont le cœur est intègre. Lorsque les fondements vacillent, que peut bien faire l'homme droit? L'Éternel est dans son saint temple, l'Éternel a son trône au ciel, de ses yeux il observe. Il sonde les humains, l'Éternel sonde ceux qui sont justes, mais il déteste le méchant et l'homme épris de violence. Il fait pleuvoir sur les méchants du charbon, du feu et du soufre. Il les expose au vent brûlant. Voilà la part qu'il leur réserve. Car l'Éternel est un Dieu juste, un Dieu qui aime la justice. Les hommes droits verront sa face. Et restaure l'unité et l'harmonie dans mes interactions avec les autres. Que ton amour inconditionnel guide toutes mes relations et inspire la réconciliation et le pardon. Enfin, Seigneur, je te prie de restaurer ma vie physique. Guéris mon corps de toute maladie ou infirmité causée par les attaques de l'ennemi. Renouvelle ma santé et ma vitalité, et donne-moi la force physique nécessaire pour accomplir ta volonté. Je te demande, Seigneur, de briser ces chaînes et de me libérer de tout ce qui me retient prisonnier. Seigneur, je reconnais que, sans ton aide, je ne peux pas me libérer de l'emprise de l'addiction et de l'oppression. Je te supplie, Seigneur, de me donner la force et le courage nécessaires pour faire face à ces luttes et pour les surmonter par ta puissance. Je te demande, Seigneur, de renouveler mon esprit et de remplir mon cœur de ta paix et de ta joie. Guéris les blessures qui ont conduit à ces comportements addictifs et remplis-moi de ton amour pour que je puisse trouver la satisfaction et la plénitude en toi seul. Seigneur, je te demande aussi de me donner la sagesse et la clarté d'esprit pour reconnaître les déclencheurs et les tentations qui me poussent vers l'addiction. Affermis ma volonté, Seigneur, et donne-moi la force de résister à ces tentations et de choisir la voie de la sobriété et de la liberté. Je te supplie, Seigneur, de me donner des personnes de soutien compatissantes et bienveillantes pour m'accompagner dans ce cheminement vers la liberté. Aide-moi à trouver le courage de demander de l'aide lorsque j'en ai besoin, et guide-moi vers les ressources et les outils nécessaires pour me soutenir dans ma guérison. Je te prie, Seigneur, de fortifier mon esprit et mon cœur afin que je puisse résister aux mensonges et aux fausses doctrines qui cherchent à m'éloigner de ta parole et de ta volonté. Seigneur, ton Fils bien-aimé, Jésus-Christ, nous a avertis des faux prophètes et des enseignements trompeurs. Accorde-moi, Seigneur, un discernement spirituel aiguisé pour reconnaître les mensonges et les fausses doctrines qui peuvent prendre différentes formes dans ma vie quotidienne. Je te demande, Seigneur, de remplir mon esprit de ta vérité inébranlable, comme tu l'as révélé dans ta parole sainte, la Bible. Que ta vérité soit gravée dans mon cœur de manière indélébile, me guidant sur le chemin de la justice et de la sainteté. Donne-moi, Seigneur, la force de résister aux tentations de croire aux mensonges et aux fausses doctrines qui sont souvent séduisantes et trompeuses. Fortifie ma foi en ta parole, afin que je puisse rester ferme dans la vérité, même lorsque le monde qui m'entoure cherche à me détourner de toi. Je te demande aussi, Seigneur, de m'accorder la grâce de partager ta vérité avec amour et compassion envers ceux qui sont pris au piège des mensonges et des fausses doctrines. Aide-moi à être un instrument de ta vérité dans ce monde obscurci par le mensonge. Je te demande, Seigneur, de placer une barrière de protection autour de ma vie et de ma famille, nous préservant de tout mal et de toute influence néfaste. Au nom de Jésus-Christ, je renonce à toute malédiction ou sortilège qui aurait pu être prononcé contre moi, ma famille ou mes proches. Je proclame la puissance de ton sang précieux qui nous protège et nous libère de toute malédiction. Seigneur, je te demande de détourner toute malédiction ou malveillance qui pourrait être dirigée contre nous et de transformer toute intention malveillante en bénédiction. Que ton amour et ta grâce abondante nous entourent, nous protégeant des attaques de l'ennemi. Je réclame ta promesse de protection, Seigneur, comme il est écrit dans Psaume 91, versets 1 à 4. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut
repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Que nous puissions trouver refuge et sécurité sous ton aile protectrice, Seigneur. Fortifie notre foi pour que nous sachions que tu es avec nous, même au milieu des tempêtes de la vie. Je reconnais, Seigneur, que sans ta guidance et ton discernement, je suis vulnérable aux attaques de l'ennemi. Je te prie donc, Seigneur, de m'accorder la sagesse et la clairvoyance nécessaires pour naviguer à travers les défis spirituels qui se dressent devant moi. Seigneur, ta parole déclare en Jacques 1 verset 5, « Si quelqu'un d'entre vous manque de sagesse, qu'il demande à Dieu, qui donne à tous simplement et sans reproche, et elle lui sera donnée. » Je te demande donc, Seigneur, de me donner ta sagesse de manière abondante et généreuse, afin que je puisse comprendre tes voies et tes desseins dans ma vie. Je te prie aussi, Seigneur, de m'accorder la clairvoyance spirituelle pour discerner les pièges et les tromperies de l'ennemi. Ouvre mes yeux, Seigneur, pour que je puisse voir au-delà des apparences et comprendre les véritables motivations derrière les attaques spirituelles qui cherchent à me nuire. Affermis mon esprit, Seigneur, et remplis-moi de ton Esprit Saint, afin que je puisse discerner la vérité de l'erreur et choisir le chemin de la vie et de la lumière. Que ta parole soit une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier, me guidant dans la vérité et la justice. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 1. Heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants, qui ne va pas se tenir sur le chemin des pécheurs, qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs. Toute sa joie, il la met dans la loi de l'Éternel qu'il médite jour et nuit. Il prospère comme un arbre planté près d'un courant d'eau. Il donne toujours son fruit lorsqu'en revient la saison. Son feuillage est toujours vert. Tout ce qu'il fait réussit. Tel n'est pas le cas des méchants. Ils sont pareils à la paille éparpillée par le vent. Aussi, lors du jugement, ils ne subsisteront pas, et nul pécheur ne tiendra au rassemblement des justes. Car l'Éternel veille sur la voie des justes, mais le sentier des méchants les mène à la ruine. Psaume 2. Pourquoi tant d'effervescence parmi les nations? Et pourquoi donc trament-elles tous ces complots inutiles? Pourquoi les rois de la terre se sont-ils tous soulevés, et les grands conspirent-ils contre Dieu et contre l'homme qui a reçu son onction? Ils s'écrient ensemble, faisons sauter tous leurs liens et jetons au loin leurs chaînes. Mais il rit, celui qui siège sur son trône dans les cieux. Le Seigneur se moque d'eux et, dans sa colère, il les frappe d'épouvante en leur tenant ce discours. Moi, j'ai établi mon roi par l'onction sur Sion, ma montagne sainte. Je publierai le décret qu'a promulgué l'Éternel. Il m'a dit, « Tu es mon fils. Aujourd'hui, je fais de toi mon enfant. Demande-moi, que veux-tu? Je te donne en patrimoine tous les peuples de la terre, et le monde, jusqu'en ses confins lointains, sera ta propriété. Avec un sceptre de fer, tu les soumettras. Comme des vases d'argile, tu les briseras. C'est pourquoi, roi de la terre, montrez-vous intelligents. Vous qui gouvernez le monde, laissez-vous donc avertir. Dans la crainte, servez l'Éternel. Et, tout en tremblant, exultez de joie. Au Fils, rendez votre hommage, pour éviter qu'il s'irrite et que vous périssiez tous dans la voie que vous suivez. En un instant, sa colère contre vous peut s'enflammer. Oui, heureux sont tous les hommes qui, en lui, cherchent refuge. Psaume 3. Psaume de David, quand il fuyait devant son fils Absalom. Ô Éternel, mes ennemis sont si nombreux. Oui, si nombreux mes adversaires qui se sont dressés contre moi.
et si nombreux ceux qui prétendent qu'il n'y a plus aucun secours pour moi auprès de Dieu. Pourtant, ô Éternel, tu es pour moi un bouclier qui me protège. Ô toi ma gloire, tu me feras. Je me couche et m'endors l'esprit serein. Je me réveille en paix car l'Éternel est mon soutien. Je ne craindrai donc pas ces multitudes qui sont postées autour de moi. Éternel, lève-toi, au secours mon Dieu, sauve-moi, tu gifles tous mes ennemis, tu casses les dents aux méchants. De l'Éternel vient le salut. Ô Éternel, fais reposer ta bénédiction sur les tiens. Psaume 4. Au chef de chœur, un psaume de David à chanter avec accompagnement d'instruments à cordes. Quand je t'appelle à l'aide, Dieu qui me rend justice, ô, réponds-moi. Toi qui délivres de la détresse, Dieu, fais-moi grâce et entends ma prière. Et vous, les hommes, jusqu'à quand jetterez-vous le discrédit sur mon honneur? Jusqu'à quand vous plairez-vous à poursuivre le vent et le mensonge? Sachez-le bien, l'Éternel s'est choisi un homme qui lui est fidèle, et il m'entend quand je l'appelle. Mettez-vous en colère, mais n'allez pas jusqu'à pécher. Réfléchissez sur votre lit, puis taisez-vous. Offrez des sacrifices conformes à la loi et confiez-vous en l'Éternel. Ils sont nombreux ceux qui demandent « D'où nous viendra donc le bonheur ?» Ô Éternel, porte sur nous un regard favorable, que notre vie en soit illuminée. Tu mets dans mon cœur de la joie, plus qu'ils n'en ont jamais quand leur moisson abonde, quand leur vin nouveau coule. Dans la paix, je me couche et m'endors aussitôt. Grâce à toi seul, ô Éternel, je demeure en sécurité. Psaume 5. Dédié au chef de chœur. À chanter avec accompagnement d'instruments à vent. Un psaume de David. Ô Éternel, écoute mes paroles et entends mes soupirs. Ô toi, mon roi, mon Dieu, sois attentif à mon appel, car c'est toi que je prie. Éternel, depuis l'aube, ma voix se fait entendre, car, dès le point du jour, je me présente à toi. Et puis, j'attends, car tu n'es pas un Dieu qui prend plaisir au mal. Celui qui est méchant n'est pas reçu chez toi. Les insolents ne peuvent pas subsister devant toi. Tu hais tous ceux qui font le mal. Tu fais périr tous les menteurs. Les assassins et les trompeurs sont en horreur à l'Éternel. Par ta grâce infinie, je peux entrer dans ta maison et, en te révérant, me prosterner et t'adorer dans ton saint temple. Éternel, conduis-moi, toi qui es juste, car j'ai des ennemis. Aplanis le sentier que tu veux que j'emprunte. Dans leurs propos, tout est malice, et ils ne pensent qu'à détruire. Dès qu'ils se mettent à parler, on dirait un tombeau qui s'ouvre, leur langue se fait enjôleuse. Ô Dieu, fais-leur payer leurs crimes, et que, par leurs machinations, ils provoquent leur propre ruine, et pour leurs méfaits répétés, ô Dieu, qu'ils soient chassescards, ils te sont rebelles. Mais que tous ceux qui trouvent un refuge en toi soient à jamais dans l'allégresse et poussent de grands cris de joie, car ils sont sous ta protection, et que tous ceux qui t'aiment se réjouissent grâce à toi. Éternel, tu bénis le justé et tu le couvres de ta grâce, comme d'un bouclier. Psaume 6. Au chef de chœur. Un psaume de David à chanter avec accompagnement de harpe à 8 cordes. Éternel, mon Dieu, malgré ta colère, ne me punis pas et, dans ton courroux, ne me châtie pas. Éternel, aie pitié de moi, car je suis sans force. Ô Éternel, guéris-moi, car, de tous mes membres, vois, je suis tremblant. Je suis en plein désarroi. Quand viendras-tu donc, Éternel, à mon secours? Ne voudrais-tu pas revenir vers moi pour me délivrer? Dans ton amour, sauve-moi. Car ceux qui sont morts ne sont plus capables de parler de toi. Qui peut te louer au séjour des morts? Or, à force de gémir, je suis épuisé, et, durant la nuit, sur mon lit, je pleure. Ma couche est trempée, inondée de larmes. Mes yeux sont usés, tant j'ai de chagrin, ils n'en peuvent plus. Ce sont tous mes ennemis qui en sont la cause. Retirez-vous tous, artisans du mal, car l'Éternel voit mes larmes. L'Éternel exauce mes supplications. L'Éternel accueille ma prière. Tous mes ennemis seront dans la honte et dans l'épouvante. Ils reculeront soudain,
tout honteux. Psaume 7. Complainte de David qu'il chanta au Seigneur au sujet de ce que Couch le Benjaminite avait dit. Ô Éternel, mon Dieu, en toi, j'ai un refuge. Viens, sauve-moi de ceux qui me poursuivent. Viens donc me délivrer. Sinon, comme des lions, ils vont me déchirer. Je serai mis en pièces sans que personne ne vienne à mon secours. Ô Éternel, mon Dieu, si j'ai agi comme on me le reproche, si j'ai commis un crime, si j'ai causé du tort à mon ami, si, sans raison, j'ai dépouillé mon adversaire. Alors, qu'un ennemi se mette à me poursuivre, qu'il me rattrape et me piétine, qu'il traîne mon honneur dans la poussière. Ô Éternel, dans ta colère, dresse-toi contre la furie de ceux qui sont mes adversaires et veille à mes côtés. Toi qui as établi le droit. Que les nations s'assemblent autour de toi, et toi, domine-les des hauteurs de ton trône. Ô Éternel, toi le juge des peuples, rends-moi justice et agis selon ma droiture. Qu'il me soit fait selon mon innocence. Mets donc un terme aux méfaits des méchants, et affermis le juste, toi qui es juste et qui sondes les cœurs et les désirs secrets. Dieu est mon bouclier. Il sauve qui a le cœur droit. Dieu est un juste juge qui, chaque jour, fait sentir son indignation à qui ne revient pas à lui. L'ennemi aiguise son glaive. Il tend son arc et se met à viser. Il se prépare des armes meurtrières et il apprête des flèches enflammées. Il conçoit des méfaits, porte en son sein le crime, et il accouche de la fausseté. Il creuse en terre un trou profond, mais dans son piège, c'est lui qui tombera. Son mauvais coup se retournera contre lui, et sa violence lui retombera sur la tête. Je louerai l'Éternel pour sa justice, je célébrerai par des chants le Dieu très haut. Psaume 8. Au chef de chœur. Un psaume de David, à chanter avec accompagnement, de la harpe de Gath. Éternel notre Seigneur, que ta gloire est admirable sur la terre tout entière. Au-dessus du ciel, on célèbre ta splendeur. De la bouche des enfants et des cris des nouveau-nés, tu fais jaillir la louange qui confond tes adversaires, pour imposer le silence à ceux qui, chargés de haine, se rebellent contre toi. Quand je contemple le ciel que tes doigts ont façonné, les étoiles et la lune que tes mains ont disposées, je me dis, qu'est-ce que l'homme pour que tu en prennes soin, et qu'est-ce qu'un être humain pour qu'à lui tu t'intéresses? Pourtant, tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, tu l'as couronné d'honneur et de gloire. Tu lui donnes de régner sur les œuvres de tes mains, tu as tout mis sous ses pieds, tout bétail, gros ou petit, et les animaux sauvages, tous les oiseaux dans les airs et les poissons de la mer, tous les êtres qui parcourent les sentiers des océans. Éternel notre Seigneur, que ta gloire est admirable sur la terre tout entière. Psaume 9. Un cantique de David dédié au chef de chœur, à chanter avec accompagnement de hautbois et de harpe. Je veux te glorifier, ô Éternel, de tout mon cœur. Je veux raconter tes merveilles. Par toi, j'exulte d'allégresse. Je te célèbre par des chants, ô Dieu très haut. Mes ennemis prennent la fuite, sous tes coups. Ils vont trébucher. Ils vont périr devant ta face. Tu m'as rendu justice, et tu as défendu mon droit, quand tu as siégé sur ton trône pour juger selon la justice. Tu as menacé les païens, tu as fait périr le méchant, et effacé son souvenir pour toutes les générations. Plus d'ennemis. Ils sont ruinés à tout jamais car tu as renversé leur ville, le souvenir en est perdu. L'Éternel siège pour toujours, voici. Il a dressé son trône pour exercer ses jugements. C'est lui qui gouverne le monde avec droiture et équité, qui prononce le jugement avec justice sur les peuples. Oui, l'Éternel est un refuge pour les pauvres, les opprimés, un lieu fort en temps de détresse. C'est pourquoi ceux qui te connaissent ont placé leur confiance en toi. Car toi, jamais, tu ne délaisses, ô Éternel, celui qui se tourne vers toi. Psaume 10. Pourquoi, ô Éternel, es-tu si loin? Pourquoi te caches-tu au jour de la détresse? Le méchant, dans son arrogance, en vient à opprimer les malheureux, il les prend dans ses traquenards. Le méchant tire vanité de son avidité. Le profiteur maudit et nargue l'Éternel.
Le méchant, dans son arrogance, déclare « Dieu n'existe pas ». Il ne va pas chercher plus loin. C'est là le fond de sa pensée. Toujours ses procédés lui réussissent. Tes jugements sont bien trop hauts pour retenir son attention, et il se débarrasse de tous ses adversaires. Il se dit « Je ne risque rien, je suis à l'abri du malheur et, pour toujours, inébranlable ». Sa bouche ne fait que maudire, ses mots sont trompeurs et violents, sous sa langue acérée fleurissent des propos méchants et blessants. Il est posté en embuscade à proximité des hameaux et, dans un endroit bien caché, il assassine l'innocent. 6 yeux épient les malheureux. Il se tapit dans sa cachette comme un lion dans sa tanière. Il s'embusque dans sa retraite pour attraper le malheureux en l'attirant dans son filet. Il s'accroupit et il se terre, et voilà que le faible tombe, assommé en son pouvoir. Psaume 10. Il se dit « Dieu oubliera vite, il ne regarde pas par là, d'ailleurs, il ne voit jamais rien. Lève-toi, Éternel, Dieu intervient, et n'oublie pas les malheureux. Pourquoi donc le méchant se moque-t-il de toi, et pourquoi se dit-il « Dieu ne demande pas de compte ». Pourtant, toi, tu vois bien la peine et la souffrance, tu veilles pour tout prendre en main. Le faible s'abandonne à toi, tu viens en aide à l'orphelin. Abat la force du méchant, demande-lui de rendre compte du mal qu'il a commis et qu'il n'en reste plus de traces. L'Éternel est roi à jamais, et toutes les nations païennes disparaîtront de son pays. Éternel, tu entends les désirs des petits, tu leur redonnes du courage, et tu prêtes l'oreille pour faire droit à l'orphelin, ainsi qu'à l'opprimé, et pour que plus jamais personne ne sème l'effroi sur la terre. Psaume 11. Au chef de chœur. Un psaume de David. Oui, j'ai fait mon refuge de l'Éternel. Pourquoi alors me répéter « Prends ton volume, comme un passereau, afin de fuir dans les montagnes ». Vois les méchants bander leurs arcs, poser leurs flèches sur la corde pour tirer dans l'obscurité sur ceux dont le cœur est intègre. Lorsque les fondements vacillent, que peut bien faire l'homme droit? L'Éternel est dans son saint temple, l'Éternel a son trône au ciel, de ses yeux il observe. Il sonde les humains, l'Éternel sonde ceux qui sont justes, mais il déteste le méchant et l'homme épris de violence. Il fait pleuvoir sur les méchants du charbon, du feu et du soufre. Il les expose au vent brûlant. Voilà la part qu'il leur réserve. Car l'Éternel est un Dieu juste, un Dieu qui aime la justice. Les hommes droits verront sa face. Dédié au chef de chœur. À chanter avec accompagnement d'instruments à vent. Un psaume de David. Ô Éternel, écoute mes paroles et entends mes soupirs. Ô toi, mon roi, mon Dieu, sois attentif à mon appel, car c'est toi que je prie. Éternel, depuis l'aube, ma voix se fait entendre, car, dès le point du jour, je me présente à toi. Et puis, j'attends, car tu n'es pas un Dieu qui prend plaisir au mal. Celui qui est méchant n'est pas reçu chez toi. Les insolents ne peuvent pas subsister devant toi. Tu hais tous ceux qui font le mal. Tu fais périr tous les menteurs. Les assassins et les trompeurs sont en horreur à l'Éternel. Par ta grâce infinie, je peux entrer dans ta maison et, en te révérant, me prosterner et t'adorer dans ton saint temple. Éternel, conduis-moi, toi qui es juste, car j'ai des ennemis. Aplanis le sentier que tu veux que j'emprunte. Dans leurs propos, tout est malice, et ils ne pensent qu'à détruire. Dès qu'ils se mettent à parler, on dirait un tombeau qui s'ouvre, leur langue se fait enjôleuse. Ô Dieu, fais-leur payer leurs crimes, et que, par leurs machinations, ils provoquent leur propre ruine, et pour leurs méfaits répétés, ô Dieu, qu'ils soient chassescards, ils te sont rebelles. Mais que tous ceux qui trouvent un refuge en toi soient à jamais dans l'allégresse et poussent de grands cris de joie, car ils sont sous ta protection, et que tous ceux qui t'aiment se réjouissent grâce à toi. Éternel, tu bénis le justé et tu le couvres de ta grâce, comme d'un bouclier. Psaume 6. Au chef de chœur. Un psaume de David à chanter avec accompagnement de harpe à 8 cordes.
Éternel mon Dieu, malgré ta colère, ne me punis pas et, dans ton courroux, ne me châtie pas. Éternel, aie pitié de moi, car je suis sans force. Ô Éternel, guéris-moi, car, de tous mes membres, vois, je suis tremblant. Je suis en plein désarroi. Quand viendras-tu donc, Éternel, à mon secours? Ne voudrais-tu pas revenir vers moi pour me délivrer? Dans ton amour, sauve-moi. Car ceux qui sont morts ne sont plus capables de parler de toi. Qui peut te louer au séjour des morts? Or, à force de gémir, je suis épuisé, et, durant la nuit, sur mon lit, je pleure. Ma couche est trempée, inondée de larmes. Mes yeux sont usés, tant j'ai de chagrin, ils n'en peuvent plus. Ce sont tous mes ennemis qui en sont la cause. Retirez-vous tous, artisans du mal, car l'Éternel voit mes larmes. L'Éternel exauce mes supplications. L'Éternel accueille ma prière. Tous mes ennemis seront dans la honte et dans l'épouvante. Ils reculeront soudain, tout honteux. Psaume 7. Complainte de David qu'il chanta au Seigneur au sujet de ce que Couch le Benjaminite avait dit. Ô Éternel, mon Dieu, en toi, j'ai un refuge. Viens, sauve-moi de ceux qui me poursuivent. Viens donc me délivrer. Sinon, comme des lions, ils vont me déchirer. Je serai mis en pièces sans que personne ne vienne à mon secours. Ô Éternel, mon Dieu, si j'ai agi comme on me le reproche, si j'ai commis un crime, si j'ai causé du tort à mon ami, si, sans raison, j'ai dépouillé mon adversaire. Alors, qu'un ennemi se mette à me poursuivre, qu'il me rattrape et me piétine, qu'il traîne mon honneur dans la poussière. Ô Éternel, dans ta colère, dresse-toi contre la furie de ceux qui sont mes adversaires et veille à mes côtés, toi qui as établi le droit. Que les nations s'assemblent autour de toi, et toi, domine-les des hauteurs de ton trône. Ô Éternel, toi le juge des peuples, rends-moi justice et agis selon ma droiture. Qu'il me soit fait selon mon innocence. Mets donc un terme aux méfaits des méchants, et affermis le juste, toi qui es juste et qui sondes les cœurs et les désirs secrets. Dieu est mon bouclier. Il sauve qui a le cœur droit. Dieu est un juste juge qui, chaque jour, fait sentir son indignation à qui ne revient pas à lui. L'ennemi aiguise son glaive. Il tend son arc et se met à viser. Il se prépare des armes meurtrières et il apprête des flèches enflammées. Il conçoit des méfaits, porte en son sein le crime, et il accouche de la fausseté. Il creuse en terre un trou profond, mais dans son piège, c'est lui qui tombera. Son mauvais coup se retournera contre lui, et sa violence lui retombera sur la tête. Je louerai l'Éternel pour sa justice, je célébrerai par des chants le Dieu très haut. Psaume 8. Au chef de chœur. Un psaume de David, à chanter avec accompagnement, de la harpe de Gath. Éternel notre Seigneur, que ta gloire est admirable sur la terre tout entière. Au-dessus du ciel, on célèbre ta splendeur. De la bouche des enfants et des cris des nouveau-nés, tu fais jaillir la louange qui confond tes adversaires, pour imposer le silence à ceux qui, chargés de haine, se rebellent contre toi. Quand je contemple le ciel que tes doigts ont façonné, les étoiles et la lune que tes mains ont disposées, je me dis, qu'est-ce que l'homme pour que tu en prennes soin? Et qu'est-ce qu'un être humain pour qu'à lui tu t'intéresses? Pourtant, tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, tu l'as couronné d'honneur et de gloire. Tu lui donnes de régner sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds, tout bétail, gros ou petit, et les animaux sauvages, tous les oiseaux dans les airs et les poissons de la mer, tous les êtres qui parcourent les sentiers des océans. Éternel notre Seigneur, que ta gloire est admirable sur la terre tout entière. Psaume 9. Un cantique de David dédié au chef de chœur, à chanter avec accompagnement de hautbois et de harpe. Je veux te glorifier, ô Éternel, de tout mon cœur. Je veux raconter tes merveilles. Par toi, j'exulte d'allégresse. Je te célèbre par des chants, ô Dieu très haut. Mes ennemis prennent la fuite, sous tes coups. Ils vont trébucher. Ils vont périr devant ta face. Tu m'as rendu justice,
et tu as défendu mon droit quand tu as siégé sur ton trône pour juger selon la justice. Tu as menacé les païens, tu as fait périr le méchant et effacé son souvenir pour toutes les générations. Plus d'ennemis. Ils sont ruinés à tout jamais car tu as renversé leur ville, le souvenir en est perdu. L'Éternel siège pour toujours. Voici. Il a dressé son trône pour exercer ses jugements. C'est lui qui gouverne le monde avec droiture et équité, qui prononce le jugement avec justice sur les peuples. Oui, l'Éternel est un refuge pour les pauvres, les opprimés, un lieu fort en temps de détresse. C'est pourquoi ceux qui te connaissent ont placé leur confiance en toi. Car toi, jamais, tu ne délaisses, ô Éternel, celui qui se tourne vers toi. Psaume 10. Pourquoi, ô Éternel, es-tu si loin? Pourquoi te caches-tu au jour de la détresse? Le méchant, dans son arrogance, en vient à opprimer les malheureux, il les prend dans ses traquenards. Le méchant tire vanité de son avidité. Le profiteur maudit et nargue l'Éternel. Le méchant, dans son arrogance, déclare « Dieu n'existe pas ». Il ne va pas chercher plus loin. C'est là le fond de sa pensée. Toujours ses procédés lui réussissent. Tes jugements sont bien trop hauts pour retenir son attention, et il se débarrasse de tous ses adversaires. Il se dit « Je ne risque rien, je suis à l'abri du malheur et, pour toujours, inébranlable ». Sa bouche ne fait que maudire, ses mots sont trompeurs et violents, sous sa langue acérée fleurissent des propos méchants et blessants. Il est posté en embuscade à proximité des hameaux et, dans un endroit bien caché, il assassine l'innocent. 6 yeux épient les malheureux. Il se tapit dans sa cachette comme un lion dans sa tanière. Il s'embusque dans sa retraite pour attraper le malheureux en l'attirant dans son filet. Il s'accroupit et il se terre, et voilà que le faible tombe, assommé en son pouvoir. Psaume 10. Il se dit « Dieu oubliera vite, il ne regarde pas par là, d'ailleurs, il ne voit jamais rien. Lève-toi, Éternel, Dieu intervient, et n'oublie pas les malheureux. Pourquoi donc le méchant se moque-t-il de toi, et pourquoi se dit-il « Dieu ne demande pas de compte ». Pourtant, toi, tu vois bien la peine et la souffrance, tu veilles pour tout prendre en main. Le faible s'abandonne à toi, tu viens en aide à l'orphelin. Abat la force du méchant, demande-lui de rendre compte du mal qu'il a commis et qu'il n'en reste plus de traces. L'Éternel est roi à jamais, et toutes les nations païennes disparaîtront de son pays. Éternel, tu entends les désirs des petits, tu leur redonnes du courage, et tu prêtes l'oreille pour faire droit à l'orphelin, ainsi qu'à l'opprimé, et pour que plus jamais personne ne sème l'effroi sur la terre. Psaume 11. Au chef de chœur. Un psaume de David. Oui, j'ai fait mon refuge de l'Éternel. Pourquoi alors me répéter « Prends ton volume, comme un passereau, afin de fuir dans les montagnes ». Vois les méchants bander leurs arcs, poser leurs flèches sur la corde pour tirer dans l'obscurité sur ceux dont le cœur est intègre. Lorsque les fondements vacillent, que peut bien faire l'homme droit? L'Éternel est dans son saint temple, l'Éternel a son trône au ciel, de ses yeux il observe. Il sonde les humains, l'Éternel sonde ceux qui sont justes, mais il déteste le méchant et l'homme épris de violence. Il fait pleuvoir sur les méchants du charbon, du feu et du soufre. Il les expose au vent brûlant. Voilà la part qu'il leur réserve. Car l'Éternel est un Dieu juste, un Dieu qui aime la justice. Les hommes droits verront sa face.